Por bisa par di dianan largo, intensivo, di parti di nos banda, mi por bisa nos a duna sosten awe na mocionnan cu ta toca bienestar di nos hendenan, si ta nos muchanan di crèche, nos grandinan pa por haya cierto alivionan financiero si e ley di BTW lo mester bin, sosten por ehempel pa de caso ki nan p'e werkstersnan, pero no den formanan ilegal manera cu gobierno ta bezig awor aki cune cu cuenta di kwijtschelding, pero bin cu solucionnan structural bon pa loke ta e problematica di SCOA den margen di ley. Den caso ki nan tambe nos a bin cu algun mocion padilanti, mi por bisa si cu di parti di coalicion nan no sostene esakinan, solamente e mocionnan di Raiz y mep a haya gran sosten di tur esnan cu ta sinta otro banda. Loke resalta pa mi awe ta e groseria di Minister President y tambe di Minister di Finanzas. E manera di papia no solamente den sala, pero dirigiendo nan mes na diferente parlamentario di oposicion den formanan personalmente grosero, gritando. Pa mi e ta mustra cu en todo caso esey no ta cansancio, esey ta nan caracter, e no por ta otro. Y awe nochi nos a vota contra e begroting pasobra e no ta cumpli cu loke a wordo acorda, ni cu landspakket, ni tampoco rebaho den gastonan di personal y naturalmente tur e aspectonan den dje ku ta leu di ta sifranan ku ta kuadra ku realidat i mi ta kere nan tin ku enfoká muchu mas riba e nesesidatnan básiko di nos komunidat. Ki ta un highlight pa e sinku dia di reunionnan aki pa señora? Bon, highlight ta ku mi ta wak ku gobièrnu kada bes ke silensiá hendenan ku no ta di akuerdo ku nan den kualkier forma. Si ta por ehèmpel por medio di persiguí nan, si ta di purba di kita nan for trabou, di no prolongá nan kontrato terwel ku nan ta hasi un bon trabou, di purba bin ku media raad ku e motibonan robes, no pa e bon motibonan pero pa pone hendenan sera nan boka ora ku nan no ta di akuerdo ku nan, no respetá vònesnan, kasonan, vònesnan di hues na momento ku e no ta kumbiní nan. Personanan riba Facebook ku nan no ta di akuerdo ku nan, delete nan i blòk nan i ofendé nan i asina mi por keda menshoná. I un kantidat di persona en dienst serka nan tambe pa hasi tipo di trabounan aki. I mi ta kere e tendensia ei no ta uno bon. En todo kaso nos di mas a enfoká riba e partinan ku nos por aportá i nos ta trata na bin ku diferente sugerensianan i solushonnan pa problemanan eksistente. Ya, varios moshon ku entre otro ku nos ta ripará ku hopi di esun di mep Raiz esun no ku risibí sosten pero di oposishon nos no a mira tòg un madures di pa sostené boso banda. No, loke nan ta hasi ta traha nan moshon na nan manera ku e mesun tópiko ku nan por vota p'e. Esunnan di nos mena no a bai di akuerdo kuné. Di nos banda mi por bisa un bes mas, nos a sostené tur loke nos ta kere ta bon pa komunidat, no opstante di kua partido òf frakshon e bin, loke ta bon pa Aruba nos ta sostené. I e begroting si, sigur ku no, e no ta loke mester ta, tin malgastamento di plaka ketu bai i mi ta kere den un periodo asina duro kaminda ku ainda nos pueblo ta entregando 12.6% i ku ta danki na e 12.6% aki di esnan ku ta traha duro i no ta kobr'é, nan ta yudando òf nos ta yudando gobièrnu mes pa parse ke ta kumpli ku e normanan, pero eigenlijk nan no ta tumando desishonnan struktural pa baha gasto den nos komunidat. Palabra final awe señora, prome ku bai kas. Bon, en todo kaso, presupuesto ta trae lomba i nos lo den kaso ku nan sigui den e simannan ku ta bin traha riba temanan ku ta bon pa komunidat, pasobra nos frakshon ke aportá na bienestar di nos hendenan na promé lugá. Danki pa e tempu, señora. Danki. Ta Dòkter Anders.